mo ena leplezir pas nou kamarad lider du MMM, nou kamarad Toto Ange. Mersi, mersi Ariane. Bann militan e bann militan, mo salie zot. Enn lasanble delege d'informasion e de deba azordi. Nou pou donn zot tou linformasion ki nou kapav done. Nou pou permet seki anvi exprim li, seki anvi poz kestion, fer li. Li pa enn lasanble delege de desizion. Me, kouma li pou vinn neseser, nou pou apel enn lasanble de desizion. Se koumsa ki MMM travay depi 1969. Mwa, mo extrememan fier ki nou parti, le MMM, se enn parti vreman demokratik. Kouma existe tigit de par lemond. Bien tigit. E mo fier osi ki apre 45 bann ane dexistans, nou de lwin le premie parti du pei. Lwin divan Parti Travayis sirtou. Les mwa koumanse par repet kiksoz ki pou nou dan MMM, li finn touzour koumsa e li pou touzour koumsa. Kan nou fer politik, oubien kan nou fer enn lalians elektoral, seki konte avan tou, se program. Program politik, program elektoral lor labaz dikel nou lite, lor labaz dikel nou fer enn lalians elektoral. Li touzour koumsa e li pou touzour koumsa. E nou program, fondamantalman, li pa sanze. Nou amenn detay, nou amenn nouvo lide, me fondamantalman, nou program, li pa sanze. E permet mwa rezim nou program an kelke pwin. Premierman e avan tou, konbat le kominalism e lite pou konsolid linite nasional dan le respe de la diversite. Depi 69, nou enn ranpar kont le kominalism. Sa, se premie pwin nou konba. E se poukwa azordi, nou konbat dimoun ki pou rod reintrodwir le football kominal a Moris. E nou lite pou ki meritokrasi regne partou kote dan pei la. Sa se nou premie pwin nou program. Le deziem pwin de nou program, se le konba kont lakoripsion ki kangrenn nou pei konpletman azordi. E ki manier nou fer sa? Nou fer sa avan tou par lexanp ki nou done alatet di pei. Me nou fer li osi, nou amann lalwa, nou rann a l'ICAC demin tou bann pouvwar ki nou ti donn li e ki Ramgoolam, premie kiksoz ki ti fer apre eleksion 2005, se dekapit l'ICAC, denatir l'ICAC. Deziem pwin de nou program. Nou trwaziem pwin, se le konba pou lademokrasi depi 1969. E azordi, se le konba pou lareform elektoral, pou enn lalwa ki kontrol le finansman de bann parti, pou enn MPC sanze konpletman, pou lexistans de bann televizion prive, pou enn amannman de lalwa lor ladministrasion rezional, pou nou retourn kot nou ti ete avan Ramgoolam e so eme, ki'nn perverti nou ladministrasion rezional. Nou program, se le konba pou law and order, sekirite pou tou dimoun dan lepei. E pou nou fer sa, bizin ena enn vre komiser de polis. Bizin ena enn komiser polis dign de se nom. Bizin ena lafin de bann inzerans politik. Bizin ena bann promosion ki bann sinp konstab, bann inspekter, bann sirintandan, tou zot bann promosion ki zot merite, zot bizin gagn, e bizin donn lapolis lemwayin finansie, lemwayin materyel pou zot fer zot travay. E nou konba, nou program, se enn vre lalit, pa blablabla kouma Navin Ramgoolam, me enn vre lalit pou ki nou rekiper larsipel de Chagos e lil Tromelin. Depi kan nou pa pe dir nou lindepandans, lindepandans ki nou gagne an 1968, li pou inkonple tan ki nou pa'nn rekiper sou nou souverennte larsipel de Chagos e lil Tromelin. Sa bann pwin la, se bann pwin fondamantal de nou program. Se tou enn program. Se lekontrer de seki Lil Moris pe devenir depi 2005 sou Navin Ramgoolam. Kan nou fer politik, kan nou fer enn lalians elektoral, se avan tou pou aplik sa program la. E sa program la, so bann pwin fondamantal, se nou program depi nou kreasion, 45 bann ane de sela, sa lane la. Selman, sa lane la, ena enn kiksoz spesialman inportan. Nou finn swazir, mwa, mo'nn sigzer Rajesh sa tem la. Enn nouvo depar pou Lil Moris. Nou ena enn defi a releve. Fode nou fer bann zenn sa pei la vreman konvinki, vreman santi dan zot zenes, ki avek le MMM, vremem a lokazion prosenn eleksion, Lil Moris pou pran enn nouvo depar, sirtou an se ki konsern koripsion e lameritokrasi. Li pa pou fasil fer bann zenn konvinki de sa. Santi sa, par lafot Ramgoolam, kalite politik ki li pe amene depi 2005. Me kom touzour, mo adres enn lapel spesial a bann zenn. Krwar mwa, avek MMM, a lokazion prosenn eleksion zeneral, Lil Moris pou pran enn nouvo depar, sirtou an se ki konsern koripsion e lameritokrasi. Les mo dir osi ki nou bizin fer enn sertenn lotokritik vizavi noumem, parski mo konsidere ki an 2005, nou bizin ena lafors fer enn lotokritik kan nou merit li. Mo konsidere ki an 2005, a lokazion eleksion zeneral 2005, nou pa finn tret enn kominote an partikilie avek tou lakonsiderasion neseser. Nou bizin ena sa lafors la. E azordi, a lokazion prosenn eleksion zeneral, nou bizin ena ankor plis lafors pou nou koriz sa lerer de 2005 la. Selman kan nou koriz sa lerer de 2005 vizavi enn kominote an partikilie, pa kestion ki nou pou al mank konsiderasion vizavi okenn lezot kominote ki form lanasion arkansiel de Lil Moris. Okontrer, nou finn touzour krwar dan linite nasional, dan le respe de nou diversite, de ladiversite de nou nasion arkansiel. Le respe de linite dan ladiversite exize ki sak kominote, sak konpozant ki form nou nasion arkansiel, li trete avek lamem konsiderasion, e mo donn zot sa garanti la. Nou pe fer li depi 1969. Se nou ki finn le moter de linite dan ladiversite. Se nou ki finn enn ranpar kont le kominalism. Me kan ena enn doz lotokritik a fer, nou bizin ena sa lafors la. E kan ena kiksoz a korize, nou bizin ankor plis ena lafors pou nou fer sa. Aster la, mo koz rimer, parski nou tou kone nou la avan tou pou koz sa zordi. Avan mo koz rimer 2000, anou revinn, anou retourn an aryer, sa Lasanble Delege le 14 avril 2012, isi mem, laplipar parmi zot isi prezan, probableman ti prezan. Sa zour la, nou ti ena enn desizion a pran. Si pou nou al delavan avek remake oubien non. Mo ti explik zot ki remake vedir, ki remake 2000 vedir, e apre deba, nou pran vot, nou deside. Me li neseser nou retourn an aryer lor le 14 sa Lasanble Delege la. Remake ki ti vedir? Kan mwa, mo apros Sir Anerood Jugnauth, mo dir li kit redwi, MSM inn andeor gouvernman, kit redwi, vini, nou refer le remake de 2000. Ki sa ti vle dir? Ti vle dir 3 an Premie Minis Anerood, 2 an Paul. Ti vle dir 30-30 kandida. Mo pa ti kasiet nanye si nou ti koz sa isi, kare kare. E nou ti vote. E kifer, enn rezon pou lekel nou ti dir remake. Nou ti dir Ramgoolam pe fini sa pei la. Nou fer remake 2000 pou nou fini ar Ramgoolam le pli to posib. Pou amenn eleksion zeneral le pli to posib. Selman, zot pa pou bliye nonpli ki mo ti dir, apre ki nou'nn get remake 2000 ki vedir, apre ki nou'nn diskite, avan ki nou vote, parski nou ti bizin de tier vot, zot pa pou bliye. O term de nou konstitision, ti bizin de tier delege vote avan nou al delavan ek remake. Nou ti diskite, e mo ti dir zot, si nou pa gagn de tier, se pa lafin dimond. Rapel mo bann mo exak. Mwa, mo ti an faver remake. Mwa, mo ti prekoniz remake. Me mo ti azoute, si nou pa gagn de tier, se pa lafin dimond. Parski mo konn nou lafors, mo konn nou kouraz. Me remake se remake. Initil zordi vinn dir, me 30-30, li pa bon. 30-30, nou ti aprouve isi. E taler, mo pou vinn dir zot, nou ankor ena leswa. Parey kouma nou ti ena leswa dan sa Lasanble. Me pa vinn deklar seki Angle apel wise after the event. 30-30 la, pa inn trouv dan mo pos sa foutou. 30-30 la, se te remake. Bonom Jugnauth pa ti pou redwi, bonom Jugnauth pa ti pou vinn ar nou, mo konn li, eski? Personn pa konn li plis ki mwa. Petet madam. Sel konkiran mo ena. Petet madam. Alor, pa deklar wise after the event. Pa vinn dir, me 30-30 se remake. Si pena 30-30, pena remake. E mo ti redir zot, si nou pa gagn de tier, si pena remake, se pa lafin dimond. Rapel mo bann prop parol. Donk, zordi nou la pou mo donn zot tou ransegnman.